Así es, amigos, gracias por visitar el canal Eye on the Sky and Roll. El día de ahora les vamos a mostrar en premiere acerca de la nieve que estuvo cayendo hace días aquí en la ciudad de Nueva York. También estaremos mostrando acerca de paseos y unos videos que tenemos por ahí reservados para seguir poniendo videos cada fin de semana. Entonces vamos a comenzar con este video. Es un corto porque el día de la tormenta no se encontraba tan perfecto el día para ir, pero decidimos salir a grabar un poco para poderlo poner como premiere. Entonces vamos a seguir con el video para que ustedes vean la magnitud de la tormenta que fue hace unos días en Nueva York. Quédense, suscríbanse si no lo han hecho. Feliz día de Navidad y un próspero año nuevo.